Plini Epistula ex libro nono trichesima sexta. Plinius fusco suo salutem. Quaeris quemadmodum in tuscis diem aestate disponam. E vigilo cum libuit, plerunque circa horam primam, saepe ante, tardius raro. Clausae fenestrae manent, mire enim silentio et tenebris abisquae avocant abductus et liber et mihi relictus, non oculos animo, sed animum oculis sequor, qui eadem quae mens vident quotiens non vident alia. Cogito si quid in manibus, cogito ad verbum scribenti emendantique similis, nunc pauciora, nunc plura, ut vel difficile, vel facile componi tenerive potuerunt. Tiro, heus tiro, veni huc. Notarium voco et di admisso quae formaveram dicto. Abit, rursusque revocatur, rursusque dimittitur. Ubi hora quarta vel quinta? Neque enim certum dimensumque tempus, ut dies suasit in xustum me vel crypto porticum confero, reliqua meditor et dicto. Veiculum ascendo. Ibi quoque idem quod ambulans aut iacens, durat intentio mutatione ipsa refecta. Paulum redormio, de in ambulo, orationem graecam latinambe clare et intente, non tam vocis causa quam stomachi lego. Pariter tamen et illa firmatur. Iterum ambulo ungor exercior lavor. Cenanti mihi, si cum uxore vel paucis, liber legitur. Postcenam comoidia aut luristes. Mox cum meis ambulo, quorum in numero sunt eruditi. Ita varis sermonibus vespera extenditur, et quamquam longissimus dies bene conditur. Non nunquam ex hoc ordine aliqua mutantur. Nam si diu iacui vel ambulavi, post somnum demum lectionenque non veiculo sed quod brevius quia velocius equo gestor. Interveniunt amici ex proximis oppidis, partenque diei ad se traunt, interdunque lasso mihi opportuna interpellatione subveniunt. Venor aliquando, sed non sine pugillaribus, ut quam vis nihil ceperim non nihil referam. Datur et colonis, ut videtur ipsis, non satis temporis. Quorum mia grestes querelae litteras nostras et haec urbana opera commendant. Vale. Non do corpi abbastanza. No, sale verba ad Enfurt.